Trok tara lang sa youth committee amhang kitek ani katalon. Kacileng ato warapan piniarani anta rong ni hangalong kapapi. Perangki abarim nogen bora ketok akitab di puklap along kangpu. Hills Medical College di Pualong tim Karbi Anglong kahomridam. Kanduliam ialong turis lodge kikim pamurimsang. Kardom pini prime time aberta kathanabang nidi sami vilin rong parpi nonarjuik tha birta angton pen. Tara langso longmirjeng achatay long wo signify thomkep arni tara langso youth committee amahang ke thek arni katalon amai padupon. TYC mahang ke thek katalon amai long Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ia Mongol Singh Timung Executive Engineer Miji Kro KCS Maipu Chandra Singh Kro Lapen rong araratum chitongdun. Pining aningkan metric asat lang ki undun lapen tara langso arlo ki ongdung self-help group ki claim kitam ki mesen mat tining kangsam ki thekdun long kang waipon Radha Govinda self-help group tara langso arlo rong pot trok pen rong asar kachari mate rong ara taphan kachilang thek lapusan ingsir ing chapdun ki minai rong asar sodar ing tiaphan ing waipon si TYC pen arjupon bangso ahut rong arlo ki thedung akisung aputhak CEM aphan chuning ridun si Kithi ke jang kachipon adim thiri along boundary wall, waiting shed, sand graveling prabjin pen kapachun PG upon TYC mahang kithek katalon amay along thanpon. Dipu pen camera person Sarjip Kathar pen digonto tiron Karbi Anglong live. Ningkan trokep ranirkep arta Karbi Anglong Autonomous Council nang plengdet aphi koson aporiwarton lo. Labang so alam amreng constituency arlo rong nihang hawar along PWD atowar kaselam pipon peang thek piniar nian ta chitim ing phat atowar along pen kisuki uni anparta ing timan thuaphan ningche thebom lakha sirkep amreng constituency arlo nonpu takapa phidun hupen kaboche du nang bom umaha along ri amlong alang roi parai hamren pen chikoinot rong nihang ahawar along nonpu ta luchin lorop ahawar asonsi chemalang Bonta kaching thur amu benjong silang dam pulote laso arong aphan chitim ing phat atowar pensi aphong tin kilik along go jogdun bom pu haldak arong asor kaning ri alam ilitum arjuik sena dong ni hang arong sisteng tang ajo dong olo sita me ni tum amreng constituency lo ke dudun ke ni tum ke thek ta ka we det pen ayok bahut ke nang sidun bom lo seta me ni tum arong war nang kerap dia phanabang nang tuning Ahok alam ajoy ni chethan dam sita therakri athike labang so rong keseng arjiding flui lo puwai phet sita sarkara hin penon puta gari motor kapacheleng phun PWD atowar kapale dam de ajoy ni kisu ki un e kachilang ji aphan pe ja e pensi chewan bom rong ni hang arong so sisteng tang ayo den puglo sita me ni tempe suwar ka ge ni kisu kan sita me ni tempe ya e tan lok si dewa Labang so alam penjong silang damlu pulote pining an Karbi Anglong Autonomous Council arta ningkan trokep ranirkep non hejong musik nipai ingkora ke thomarni dong kamu kamalong katalon pon labang so angdeng plengtang lopu rong rup arat atumta aningdo ponta lapu kaching thur amu kave adim ke non puta avile thotlang News Desk report Karbi Anglong live hamren Pini dipu klap along dipu arong sepi along kedo inut abarim nai perangke nogen bora pen ketok eke okhom eke gate po kitab ing pupon Labang so kitab lake Karbi Anglong det kali asamangkang pialong inut aman peng kedo abang pupat masri rongpong terang arideng pensi ing pulo Kitab kangpu amay along Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Barim Taneswar ing ti ahin pensi may chepahem pupon lo lapen aluhi sarpo aman pen Deputy Commissioner Mukul Kumar Saikya chitongdun Labang so kitab ketok abang nogen bora aphan ke chitongdun aluhi atumpen akiru pajir lapen perangke aham phang along alang lipin yar nianta chiridun hetpen kitab ketok kapaklang thek laki alang lipan chorori une Lapen kitab ketok aphai along alang lian sose jakong papadun lo pusi ke chitongdun aluhi atumpen ningje News Desk report Karbi Anglong live Pusik ni pai thom kep arni anar lo porpai hini malom dipu along kikim Hills Medical College kikim kerang lapen towar hai hoi ketang te lapen kechok che phuthak tim Karbi Anglong pen adi malong an kahumridam
Bangso kahomri damalong Team Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Japonsi, Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradeep Rongpi, EM Mongol Singh Timung, MEC Richard Togbi, Joint Director of Health Service Dr. Kareng Rongpipi, Engineer Pratap Terang, Water Resources Executive Engineer Miji Group Pendang Lok Kiong Dungutum Chitongdun. Rong Suri si Thengpi Aklim Ki Along, Lang Charidam. Bangso Thengpi Aklim Ki Penajok Hospital Along, Kai Ki Amat Tumon Ki Me Kilong Pen Si Kachilang Lapen, Kalana Dun Atum Ta, Okpran Mipon Popusi CEM Ronghang Pen Ning Jepon. Kikim Tangdet Tourist Lodge Puthot Kikim Thuji Lapen Kapereng Verji Alon Kipi Pon Thuji Aphan, Hawar Arat Kaningri. Lahenlok Khanduli am ialong kikim pon tourist lodge ahemlo ningkan kep aprang labangso ahem kikim patang det pen kilang me alir alon kidupen Halloween pen ong dungarat kiwang nang kahomri pedulo puwai phet satami ladak ki hon kilang abang aphan bainong kipi ka vedet ajok non aphian ke kilang abang ka vedet ajok ingram susi nang dukoklo prang ASDC akai hut ong dung department ladak nang biponlo sitame piniar ni abang ke ong dung department bangke ladak cream sim lapen ladak ka chipri et kiru et la son se theklong lo la si joy ki pen iritum ke thek ponlong la no la tourism la so department pen la no la tourist lo sadak na ki kim ahem la hano la si la so ahem si tami ningkan ke ba prang ko ana lon ke dolo ne iritum thek ponlong si tami piniar ni abang ke sarkar nang kachilar bomalong ki mi muchot afansi rat atum ke kai ta tuwar ka cholang si tami lipiniar ni tourist lo si tami dak kiru rai ason theklong lo nadak phiri meme hi ke do ahem ason si ladak mandet lo ladak ke hona bang ave kelang abang ave pang thaya bang ave ason si litum non dak theklong Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CEM Tuliram Ronghang Pen Arniwang do desang se aduya hoilong kahomri dam pen thedung kaching tur asai amo kedeng pon along kedam tang ningkan kepaprang Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Department pen kuti atangka pen kikim pon ahem pamurim sangsi thekpon long lasi bangso ahem puthot kikim thuji aphan hawar arat pen ningri pedo nasi non poriborton pa sarkar along jasemet Karbi Anglong Autonomous Council Kachari pon CEM lapen EM atom MEC atom lapen sotasi dak political leaders wrong rupen asitame la so a tourist lo sapan RDP pen anso se ki kim kerang tupen lira cham ki piponji apan pini nilituma komri pen pirta kapang dak pen alam tuma fan las dak kelang RD ki piponji apan juning rilo Karbi Anglong pen ke thakmi West Karbi Anglong district along layer lo Meghalaya ahin pen kilometer trok na kaparlo along jongsi labangso tourist lodge ahem ta kim thu the plote long lia ke joyason theklong pen bidi lang no mate ajakong pen setame nang kachirai thuji aphan bor I pen nang parlo deta thek der o e aprang Karbi Anglong Autonomous Council kachari mate tim Karbi Anglong pen puthot labangso ahem ki kim thu si ahoy kachirai kapathir ponji aphan lang ponsi kemeji Piniar ni kangsam porpai ke thom apor pen hanjang langsu pathua klamalong Greater Hanjang Langsu Inter Club Football League Tournament pini ki jutsi angdeng pathupon Aluhi sarpi aman pen sarupathar VDC Chairman barim kadom terang pi chetongdun anparta abarim EM JC Pathak abarim EM Ramsing Togbi Sarad B Janasing Phangcho lapen Diliram terang atum chetongdun Bangso kapathupon Hanjang Langsu Youth Club lapen Kothalguri Prince Club atum ang bongsi pathupon Kapatu ke chengpen Kothalguri Prince Club atum ke thekser ajok Kothalguri Prince Club goal pli lapen Hanjang Langsu Youth Club goal isi ansi goal chipi onchot ajok Kothalguri Prince Club atum chipa hai ponlo Angdung kiti kapatu ponji lake kewangji jakong hini arni lapen kapatu ponji Kothalguri Prince Club pen mora Kordoiguri Youth Club atum ang bongsi pathuponpo Pini kapatu ke theknai anong e Karlitang Rajesh terang chikimu amen pen sarupathar VDC Chairman barim kadom terang pi arideng pen Kothalguri Prince Club jersey number hini aphan Fajirpon Bukajan pen anon terang Karbi Anglong live Pini prime time abirta bangke lapon sikang toniklo dumi thakni kardong